Manipur Buaina Tobul Ziaktu Thangpi Naulak Manipur hi Pandit Jawaharlal Nehru chuan Land of Jewels thi hialin alo soito ani amai ro chu hun alo kal zela Marchak state a Buaina tamna ber alo ni chauta state of Band ti te in fiam thu ti tak dawin a soito zo kani Manipur state zawzong hi square kilometers sing ni le sang ni zathum sum ni le pasari ania aram omdan hi mun nia a then phok theya alaili hi Phaizol Valley di in Manipur state zawzong atanga 10% vel lek aw mun dang zong chu Tlangram hill areas ni in state pum area 90% vel aw ni Valley hi district panga then ni in hill areas a district so pakhat lai om Valley district a cheng te hi Hindu sa khuzui tu le Muslim sa khuzui tu meitei an ni general caste other backward classes le scheduled caste status an nei Hills district a cheng te hi Naga Kuki Zomi marle dangte an nia Christian sa khuzui tu ni in scheduled tribe an ni kumsang hi som pakhat chiar pui khan Manipura mihring noisom ni le pasari sing ni le sang khat zasari somnga le paruk anoma hangzinga 60% kha meitei ni in Valley district a an cheng de ubera abak 40% hi tribals ni in Hills district a an cheng zok kumsang kha zakua somni le pakua Manipur India abe atang khan meitei hoin tribals holaka advantage tam tak an lo enjoy ni kumsang kha zakua somsari pani atang khan MLA seat somruk omzinga 40 hi meitei nan la adang 20 hi tribals ten an chang Hill district here Manipur budget atangin education a 26% health a 25% public works a 22% social welfare a 12% le agriculture a 12% velan chang phatrok zelani budget allocation diklo wangin hill areas lam hian development a valley lam an phalo le infrastructure thazong zong valley an da de ofek ani Nepali le konkani terwala meitei tong H schedule da ani khan meitei te chuan zirna school zong zonga compulsory subject da an tumani meitei horop meitei majak po meitei enroll a yek loina sinba apunba lut melal chuan dorle office signboard a man an rotani hemi wanghen kumsang ni le pasari khan naga te chenna ukrul tamenglong senapati le chandel district te chuan board of secondary education Manipur bosem chosana Nagaland Board of Education NBSE zom antum manani amai ro chu Manipur sarkarin no objection certificate apek dul owangin a hlotlin talo state job reservation a tribals te an lungoi toklo Manipura tribal population 37% an ni lain 31% cho reservation an nei heti lai hen meitei ho chuan ST status an demand ve mek bok heng sekmai phayang khurkhul Kautuk, Laimaram, Kuatha, Laimaram Khuno le Andro lama cheng meitei te hi SC le OBC status nei to te ani general category a lo meitei ten status thak an du ani point SC a emo OBC a emo ziak mai sela meitei ten ST status an mu chuan tribal lo ni sa te tan sarkar na mu a har hle ang meitei population an tam em ema anram azim sia wangin tribal len chu tumin thiam takin meitei kai hruai Manipur sarkar hian ma an na thin Mizoram lalban ani to na in Manipur hill area sa chuan lal an la nei Village Authority Act 1956 chuan hill area sala cheng lahum him sham shamani meitei ho chuan hei hi ngai thei lovin Manipur Land Revenue and Land Reforms MLR and LR Act 1962 hill areas a ti zawan tumani kumsang hi som panga khan bills pathum the protection of Manipur people's PMP bills 2015 the Manipur Land Revenue and Land Reforms MLR and R7 amendment bills 2015 le the Manipur Shops and Establishment MS&E second amendment bill 2015 te Manipur State Assembly an pasa he bills in a tumber chu tribal land zoi alak sak ani wangin nasa takin tribals te chuan an do dal ni mi pakua lain nun na hlutak an lo chan pha a do dal na nasa tak awangin he bill si a hlotlin talo Pu and Biren Singh Manipur Chief Minister ani atang khan meitei le tribal singkar khiom sa chu akak na sa chuala tribals land
laksak du awangin reserve forest protected area wetland sanctuary park le chuanlam fasha te mangin man la zela april ni som pakhat sang ni som ni pathum khan imphal khopuya christian bik in pathum chu manipur sarkar chon jingkar ma taka kalin jcb nen an nor chhiani hei hian christian tele manipur tribals te rilru atina hle baka cm biren singh hian manipur tribals te chu illegal migrants poppy cultivators titain huat thala takin tongkam malo chak chok fo thin ani meitei media lian istv line tribal tong chu foreign language ati sak to bok manipur tribal ten meitei kai hruai manipur sarkar chet lakdana lungoi lo nalan tirin mei ni thum khan hill district headquarters tina tribal solidarity march an nei ani organized to hi all tribal students union manipur achum ani indigenous tribal leaders forum itlf ten an thlobok peaceful rally nei holam mi then khachu meitei lipun ten alo ti boya anglo kuki war memorial gate antichia abul hnai khuate an halbok chuta tangchon boina hian mundang kang kai zelin tundin munhi an thlengta ani manipur boina update hi kan hmerhriat ka han biak thin te kha biak katum thina phone hi ring kui thak maya an buai view ani kan ring dawa duangin update ka pethei lo tlat maya chumi ni lai mek chuan puwana update aron pe hlau maya chu lo the dar turia ti tho wangin helama hian kan da sak mai don ani ngai thatu te melo hra thiam don nia manipur tual chung boina wanga mizoram mi le sa zirlai le izona hrang wanga atang khangte kan sarkar in thei top chua angai sakhi aro puya lom thu soina tham atlinge kan siam hian riru zong he thila hian a hmang ni na langa a hran panga ta thlo theina central vision lama an han dil rup mai te kha alo mom em a amai ro chu thil all ai alo ni lova manipur cm biren singh la chuan manipur hi indona field ani lova evacuation na dan thlo theina engchima imphal airport a atum rem kan tilo ati tak bura chuan kongdang dapin flight rem changa pianga ticket an book ta zunga mitam tak mizorama thiarlu anni mek heti rol hian kan zo na thla unau chura chan phur mi tam tak imphal khopuya na thoka te chuan an chen mun tlan sanin ar hmuna te crpf hmuna te le airport compound chunga sahim na zongin anin kulhloma an din mun hi kan ngai tu zui angai tak zet kem sang panga vela tlan chhia te hi mi sing ni chuang ni nan soya eile in an tla chama damdoi an mamoa an kem te chu helpol ten an kap don ti thu thang te a om cham chi reng boka e in tlak cham chu thu hran ni se hlau thlabarin tuna hian anom mekani imphal khopuya zofa tangkhang mek te hi an himna mun churchan purang taka phurthlen atule me mani manipur sarkar hna sarkar police te escort na hnuaya mun himlama thiar chuan ngen thina bengkhon an hlolo meitei te ro mun himlama escort na hnuaya thiar chu avek an ni loisi kan unau te hian eile bar an tla chamna sa hlea tar chaklote nu nau bu chipom te an ni noka eile in tur la chamin engtin nge hetianga shek be an ni tlat maile humanitarian ground atanga thlir point hei hi thil dik ani theilo human rights bot chen alian tak kan chipui te chunga hian a thleng mek ni na langa zofa ten hei hi kan mai mit chin san tur ani lowang imfala hian tang mi tlan chhe te hi mun nga vela noma crpf camp pani manipur rifles camp pani airport compound ate anom hlom crpf camp pakhat hi mihring zanga vel dolzo turani line mi sangli vel anom mek ni nan soya kem danga po hetiang vel tho hian anin ek beng vek ni in thudon na chona soi kan thudon na hi crpf camp pakhata mania an omna kema hian ek in soma oma chu mi sangli in anin rin trom mek ani anegin hi pitla tree na nia akhat vek to anzinga hian damlo nopang pitar le putar ten oma then khachu nanna ben von nei cancer kal thalo dialysis akha to ka ti ngai te ani noklom tuma pon chu an phalova eile in thua chuan
dal chum tui no khat le rice chum an pe ve thin kem chunga hian canteen pakhat om ve a poisa nei ten chuta chuan an momo om chun ang an lam ve thin CRPF te hian fele me ma se an tan boi pui sen ngai na om si lo voin khan ke matang hian CRPF ten private motor nei te escort in chura chan por lampan puin tuma kilometer khatvel an tlan man tin mi puin lo ti ding in an kem ngai an le tir le vek sarkar lamin chan atum lova mi puin an tam hne hrim awangin an mani hroi chu tum tu CRPF tan po ti geina om lo ni in thudon na chuan a soi hetiang takati luina in shen be na hostai sa in khung be ngot mai hi ngai tha thei ani lova kan unaw zo na thak te torna hi ral khat atanga thir mai lovin kan ram sarkar koshan NGO lian te theng hian kan boi pui vat atul hle ni Manipur sarkar hian mobile data off feka WhatsApp le internet an khoi thei lo call le SMS pa ngai mang chuan biak po thei anom ve sham ground zero lamka atanga le khathon English in ziak kha kalo munual in arinoma ashan pa le lin kha a boi thlaka tin alet ling tu pola KLB hian a thiam hle maya chuwangin ale lin sa hi kantiri mayange minute rail out chung wifi ka connect thei keini chu kan him amai ro chu mitam an him lo new lamka anizan me ninga sang ni le somni pathum dar sariat tanga jing lam dar thum le mi som thum thleng khan pon chok apiang an ka na laka kan him ram van doi thak tedim rota sipai ambulance achuang nu pahni le tlangwal pakha chu ka hluban ni churu chanpur lamka zan ni chungin mi zan ni le pakua ten hliam an tuara thizat po som le pahni hi hospital report atangin ani Imphal khopui lama chuan kan mi te kuki zomi mizo mar chu an latanga hriom takin an biru mek ani pa ho ten army kem an pan lain nule naw te te chu inchis khatte te nan chan som meka thalai te chu anung chungin an hala no pangte mu lain in an hal saka biak in an ti chia an hala pastor te an soisa ti te chu thudik ani hengte hi athena zar chawal ani lamka churu chanpur atangin Indian army ten security cha tak noya meitei ho an chuaka tu te mai local mi te kut an tuar lo hengkara hian kan nu ho te an thata heti lai hian infala kan mi te hroi chok turin eng malak nama alom lo thung tam tak chu nute nelai damdoya enkol lo upate mi pa le mai charil tram te chu thi na ngakin kotlaya an riak bok ani hengkara hian mi tamber state support le media control tu te chuan thudik lo vordarin an mani zok chu har sana tur tu a victims ang main anin tar langa Manipur khopui imfala mithizat le rong taka chet na te chuan thil thlen dan a hrilfia ber ome kan biak in le in te an suwa sam hmain meitei flek an tar masa chuta chuan mi an soisa mipui van tlang le police te mit hmuwa an ti hluma nunaw te po motor atanga nuk chuakin thi khophialin an ngai sa official duty te mek po ni khoshelo khopin kholaya kut an thlak du bok ani keini chuan kan nun na in chan himnan state sponsor communal program kan beilet mai chau ani ruam han lok khotol Buaina mitam zok chu in le lo nei lovin kan oma chungta nei lo le ni na po nei to lo kan ni ber media ho kuki zo mi le meitei tong po hresang lo laka be sei tur kan nei lo state sarkar Buaina chuwa tir rem ti tu mai baka army ho mi veng him tu tur le rem na siam tu tura kan ngai te flag marsa local mi te tar tu laka be sei tur kan nei lo kan chanchin thedar konga hian mi mal takin phurna ka nei to lo kan chanchin lungchia thak tak le oyom lo khopa rap thak te hi pon lam mi te tan hria thiam phak ani lawang thudik tak hretur chuan news agency journalist human rights activist government official le midang ten an tuipuya amun ngai aron tlo anga yang tundin hmuna media thu an vortir dan hi keini tan chuan chete ma oi turom lo
tear gas le silai muri kan thrisang ve a blank fire kan hria a ke om le lua ka the po kan thrisang ve boke tianga vuak le silai koma vuak po kan thrisang ve a silai hming le lam kan hria a tul phat chuan ma se om zia nei chong lo he thuin hmu hian min tong trai pui ro keini chuan in chis khat po lo turin kan beizel don kan chanchin hi aral mai lo nan le thang thar te ma khu alo en theina turin kan beizel don thi po kan thiang nakin loka chuan kan chanchin hi an sei to lovong nima sela keini chuan beiseina nen kan beizel don kan chan vo ni kan mi puite tan tok mai se manzana hi an kan thani an hal ho khan ye lai len chho deng de wanya ki an chre ga ko ki so kan din hi tugin jing he da sari chudar som he bazar thei hunan honga sunga bang chanin kan chuak zo kadam doi nam panga dam lo kan kana chu tugin jinga kan thil ti te ani